Minister Otmar Oduber siman pasa a haci di dos bishita na e oficina di US Customs and Border Protection na Washington. E ta kere cu na Aruba mester keda actualisa cu e proceso di condicionnan di CBP pa mantene un bon relacion cu e entidad aki. Consecuentemente a ratifica e relacion. Pendiente di algun cambio na Aruba, e minister a duna un impresion di e topiconan cu a discuti. Hopi importante ku Aruba den momento ku CBP ta kambiando nan prosesonan. Den momentonan aki den nuebe diferente pais ku nan ta bai tin 10 instalashonnan ku ta bai tin di pre-clearance merikano pafó di teritorio. Kondishonnan a kambia kompletamente i bo kier naturalmente a base di tratado ku nos tin keda ku e relashonnan ku nos tin sumamente positivo i awe en bèrdat nos por a raktifiká esaki ku e diferente trabounan ku nos a hasi durante e último añanan pa ku un akuerdo ku tabata tin di mas di 25 aña bieu kaba pa ku nos pre-clearance amerikano, pero ku tòg den e último añanan aki diferente komponentenan legal pa loke ta trata e aspekto di kontrol di seguridat kuminsá ta tuma lugá. Nos a pone esakinan perkurá pa nan ta in place. I awe dos tópiko spesífiko ku nos a touch i ku mi ta sinti ku tin un interes mutuo ta uno e ekspanshon di loke ta trata e servisio pa loke ta trata CBP na Aruba, ki men e parti di pre-clearance amerikano, kaminda ku nos ta mira ku den e proseso pa sigui ekspandé nos aeropuerto bo ta bai tin e nesesidat ei. Ya kaba nos tin den momentonan piek den fin di siman vooral ku praktikamente tur nos brechnan ku nos tin, e gatenan ku tin ariba ta bira teritorio merikano, tur ta wòrdu usá pa avionnan ku ta yega òf bai Merka, miéntras ku nos no por brinda e mesun servisio ei na otro aerolinianan di otro kontinentenan. Nos lo ekspandé e parti aki den e aña benidero ku tres gate mas, ku tres dje brùgnan aki mas. I esei ta signifiká tambe ku ta krea mas posibilidat pa nos pa un demanda ku tin kaba di avionnan adishonal den momentonan ku ta pafó di e pik i pafó di e orario di operashon den momentonan aki di CBP na Aruba, ku algu ku tabata praktikamente imposibel anteriormente den mi ultimo bishita. A base di e kambionan ku a pasa den Senado Merikano ta hasi ku nos lo por añadí e servisionan adishonal aki sea den personal òf den e fluho di e kantidat di personanan ku ta pasa via nos aeropuerto pa drenta Merka. Di otro banda, mi tin ku bisa ku e di dos punto ku nos a atendé kuné tambe ta ku den e proseso di renovashon di nos aeropuerto un dje kosnan ku ta bai sosodé ta ku nos ta bai tin loke nos ta yama e inline baggaging. Ke men henter e proseso ku tin awor aki ku bo tin ku rekohe bo maleta di nobo despues ku bo check in pa bole drop e off despues di di e aduana amerikano. Esei lo pasa pa pasado dentro di e proksimo 2 añanan. Esei lo signifiká tambe ku nos ke krea fasilidatnan pa e usuario, pa e pasahero i entre otro awe nos a papia di kooperashonnan ku por eksistí ariba paketenan, softwarenan ku ta eksistí tambe di parti di CBP. Kaminda ku praktikamente na e check-in, n'e bali, na momento ku bo ta check-in di aerolínea, lo por tin un proseso ku ta bai agilisá n'e momento ei kaba e parti di pre-clearance di imigrashon merikano paden. Ke men ku bo banda di naturalmente bo boarding pass por ta huntu kuné bo ta haya un otro tipo di dokumento ku ta mustra ku bo a check-in kaba i ora bo pasa den e sala di imigrashon merikano gewoon ku un di e gunnan di laser nan por scan bo documentonan di momento cu bo a check in, sin cu bo tin cu bay pasa henter e proceso via e personal di inmigracion Mericano. Aruba Airport Authority hunto cu Minister Plenipotenciario na Washington y Director di Departamento di Aviacion Civil lo sigui negocia cu CBP e facilidad y introduccion di asina yama inline bagging cu mester ta cla practicamente pareu cu e expansion di aeropuerto.